ókkol fulíce duñraddé, fulíce duñraddé. Ira Rohingyare fulíce guli maredde. Fulíce guli maredde. Fulíce guli maredde. Fulíce guli maredde. Fulíce duñraddé. Fulíce pablikore duñraddé, beci duñrar. Fulíce duñraddé, ine. Tara dhenga maredde, guli faiya de, ostor faiya de. Assalamu alaikum warahmatullah. Onora gari dekór, gari dake fulic dehá zar. Mone gorí mane ar sót mile to, fulic loi mati, pablikore duñraddé. Fulic loi de munafekor fuain loi, zeén kurir border asé, kurir borderor hañsar mazé beca beci horkot ókkol gorér. Onora zeén kúnibar asé, kúnibaror hañsar mazé beca beci horkot ókkol gorér, onora fottek bái huciyar ó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 5 tarík, 9 mac, 2024. Aijja de asé, kemp Añçáror mazé de asé, APBn fulic loi ar ARSA dahait ókkol loi de asé, pablik ókkolore guli maredde. Ítara añárar maa boindore guli maredde. Ó bái ókkol, tuáñra añárar bisar gorí do, añára senabahinittu bisar saidde. Warahmatullahi wabarakatuhu. 5 tarík, 9 mac, 2024 mazé aijja bicíbbare APBn fulic loiye ziín Islami Mahazor ARSA-r cóntaras ókkol asé, toi íin loiyóre miliyóre aiyóre aijja kemp Añçáror mazé añára Ruáingga maa boinore mozulumore zulum gorédde báiyain onora soóya. Íin APBn fulic loiyóre íin dahá zadde íin óilde APBn fulic, uore gín óilde ziín cóntaras ARSA, Islami Mahaz, Nobi Uson, ziín ARO r fuain asé, iín báiyain onora soóya. APBn fulic loiyóre, íin munafek añárar Ruáingga maa boinore zulum gorédde aijja kemp Añçáror mazé. Assalamu alaikum warahmatullah.